Belai kheno hambai media bondhu songno. Obo MDC yakarwi thangmani question no khaimani bagwi. Chini Tipra Mothani torof theke o belai no khub bhagyo kaham hinwi chwng uansugo. Obo hai kisu kisu neta rok chwng kwdwkma bosorno nukha, chini Tipra dopha tamoni bagwi phiyokjak ya wng tong. Aron bisingno chwng poriskar aina hai nugo. Obo hai leader perfect wngyani bagwino o chini Tiprasa phiyokjak ya wng tongo. Obo hai dukabaji leader, obo kuno mote chini Tipra Mothani chwng MDC hinwi gosi nai maya. Bo kaisa Rajyopalni nominated MDC, bo BJP ni MDC, abo chwng kuno mote chini Tipra Motha hinwi gosi maya. Bo yang sao kok kaisa, yang kok kaisa sama baino chini Tiprasa rok chwng chini Tipra Mothani YTF, TWF, Tipra Motha strongly chwng chini Ambassa block pokho theke obo hai leader rokno chwng kuno sonman jonno chwng obo hai no chwng sonman khaiya. Chwng aboni bagwi chini Tipra Mothani o Ambassa block committee kuno effect wngnani kok sombhabona kwrwi. Even chini plus point wngnai agami koyek din ni bisingno chini Maharaj YTF ni program o phai tongo Ambassa o. Aboni pore o chwng chini joining program gilamano tamo Tiprasa, tamo wanjwi motha, bibinno jati nawino chini Tipra Motha o joining khlainani bagwi chwng bai chini Ambassa block ni torof theke chini aro message phai tongo. Chwng kisisa jora kom bai chini bo khub durbhagyo. Chini Tipra Mothani block president Ambassa Chinmoy Koloi kisa chono kisisa jora kom bai yakarwi kalangmani bisingtwi chini bo bini 13 din rok laigathok hinwi chwng chini Tipra Mothani torof theke ebong YTF TWF ni torof theke o chwng kisisa wngkok khai tongo. Tabuk bini 13 din ni paikha khe belai khe apne song je social media ba media potrikar soinai rok, telegraph khainai rok, norok bwskango no aina hai poriskar khai nukjaknai. O bai kisu kisu MDC rok kuno mote o naidi norok social media no kaham khe sai mannai, chwng tamo aswk sai mannai, borokni character, borokni tongmung, borokni slogan, obo kuno Tiprasa bisas wngnai jat leader de. Tabuk nwng BJP ni yakarwi Tipra Motha phaikha, Tipra Motha yakarwi BJP thangkha, tai kaisa TMC bo thangmano bo. CPM bo thanani raji wng tongkha na sombhabona. Obo wngkha sarthogoto leader, abo je kuno jagao no borok ticket, MLA wngnani, MDC wngnani, EM wngnani, CM wngnani imang nuk tongo. Chini Tipra Motha kaisa no uansukjak tongo. Chini ses, poilani simi ses jora chini Maharaj bono chono decision khaiye chono phiyok marinai hinwi asa bisas khaiye chwng chini Ambassa block committee torof theke chwng asa bisas tongo, belai no hambai.